Benvindu mai programa Mundu ho Tetun. Hanesan baibain iha programa ida-ne'e, ami sei oferese ba ita-boot sira informasoens importantes kona-ba mundu ne'ebé akontese durante semana ida-ne'e. Ita-nia primeira notísia. Alpinista na'in-ualu mate iha foho Nanda Devi, Índia, kauza husi rai-halai. Tuir informasaun husi Polísia Paramilitár iha fronteira Indo-Tibetana Índia hateten, ekipa resgate halo operasaun buska ne'ebé difisil hodi luta hasoru kondisoens klimátika ne'ebé difisil, tanba terrenu ne'ebé mistura ho neve, udan boot no oksijéniu ne'ebé baixu, hodi foti mate-isin husi alpinista na'in-hitu ne'ebé mate iha foho tanba rai-halai. Carrying a heavy weight. Bainhira ami-nia ekipa resgate halo esforsu tomak liuhusi mákina, hanesan elikópteru, maibé sira la konsege lansa espedisaun. Maibé sira korajen ho voluntariamente sira la'o ain ho tempu ne'ebé naruk, no ekipa ne'e bele to'o iha fatin akontesimentu. Ita haree terrenu ne'e ho nia altitude ne'e rasik mak 21.000. Ne'e umanu tebes ne'ebé mak difisil. Maske la'o ain ba foho ne'ebé mak aas tebes, ho klima ne'ebé mak ita haree nakonu ho neve, maibé sai hanesan dezafiu ida ba sira hodi dezafia natureza. To reach there, and they have conducted the operation. Maske enfrenta situasaun difisil, maibé ekipa resgate oferese an hodi la'o ain sa'e ba foho ne'ebé ho nia aas 17.000 ka kuaze pé 21.000. Tuir informasaun preliminár katak, alpinista na'in-ualu ne'e, na'in-haat husi Inglaterra, na'in-rua husi Estadus Unidus, no na'in-rua husi Austrália no Índia. Alpinista hirak ne'e tenta atu sukat eskala foho Nanda Devi, ne'ebé ho nia aas metru 6477. Nanda Devi ho foho Nanda Devi Edge konsidera nu'udar foho perigu tebes ba alpinista sira, tanba la iha ema barak mak bele sa'e to'o iha foho ne'e nia tutun. Asidente tráfegu iha norte Índia rezulta ema na'in 29 mate. Tuir informasaun husi majistradu distritu refere katak, asidente ferroviária ne'e akontese bainhira autokarru ne'ebé tula pasajeirus na'in 40 halai ho velosidade aas hodi baku fila ba kanál Zara, rezulta ema kuaze na'in 30 mate. करीब 4:30 बजे सुबह ड्राइवर को Kazu ne'e akontese iha tuku 4 ho balu dadeer. Ha'u hanoin katak motorista ne'e dukur. No autokarru ne'e mós halai ho velosidade aas hodi estraga barreira ponte nian. No monu tun ba iha kanál Zarna. Ami konfirma katak ema na'in 29 mak mate. उस वजह से टोटल 29 डेथ अभी तक हमारे संज्ञान में आया हुआ है। Hafoin akontesimentu ne'e, polísia Índia halo hela servisu hodi buka vítima hirak ne'ebé lakon, enkuantu vítima ne'ebé kanek evakua ona ba ospitál hodi halo tratamentu emerjénsia. Estrada iha Índia sai hanesan estrada ne'ebé mak perigu tebes iha mundu, iha ne'ebé tuir dadus husi governu Índia katak, dezde tinan 2017, rejistu ona kazu asidente hamutuk 464.064, no hamate ona ema kuaze 148.000. Austrália promete sei realiza referendu nasionál iha tinan 2022, hodi rekoñese ezisténsia komunidade indíjenas. Iha loron 10 fulan ne'e, Governu Federál Austrália liuhusi Ministru Indíjenas anunsia ona katak sei realiza votasaun nasionál ne'ebé sei envolve husi povu indíjena durante tinan 3 nia laran iha konstituisaun ne'ebé sei sai hanesan kestaun ida hodi estimula dékada distúrbiu sivíl. Iha meiu apoiu públiku estraordináriu, Ken Wyatt ne'ebé konsidera nu'udar jerasaun indíjena Austrália dahuluk ne'ebé asume kargu nu'udar Ministru Indíjena, sei mantein pozisaun indíjena Austrália no promete sei realiza referendu ida molok tama ba tinan 2022. I will develop and bring forward a consensus option for constitutional Ha'u sei dezenvolve no aprezenta opsaun ida husi konsensu hodi enkamiña ba referendu. Durante períodu ne'ebé iha konsensu entre grupu relevante ne'ebé iha interese ho nia, ha'u lakohi kontinua bainhira ita la konsege susesu. Saida mak sira hakarak mak governu presiza rona no ko'alia kona-ba sira-nia problema, istória no asuntu ne'ebé relasiona ho sira-nia rai. Sira husu tempu hodi rona sira-nia lian dezenvolvimentu lokál, lian rejionál no nasionál sei alkansa. Saida mak ha'u hakarak mak nasaun ne'e hodi koloka ami-nia sertidaun nasimentu iha ami-nia nasaun. Tanba ami la iha futuru, ami la iha istória pasadu, no ami moris no la'o hamutuk. Of our country, because we do have a future, we do have a past, and we do live and walk together. Governu Federál Austrália sei halo esforsu hodi rekonsilia desendente habitante dahuluk ne'ebé to'o iha Austrália kuaze tinan 50.000 liubá molok koloniál britániku, maibé ezisténsia komunidade indíjenas to'o agora la rekoñese iha Konstituisaun Austrália. Komunidade indíjena australianu hamutuk ema 700.000, ne'ebé hola parte ba totál populasaun milhões 23, ne'ebé aproximadamente kuaze iha fatin hotu ne'ebé sai hanesan indikadór ekonómiku no sosiál, tanba sofre ba desproporsionalmente iha alta suisida, abuzu alkoóliku, violénsia doméstika no prizionamentu. Prokuradora husi Tribunál Penál Internasionál husu ba juís Mali atu halo aprovasaun kona-ba akuzasaun krime kontra umanidade. Promotór Korte Kriminál Internasionál, Fatou Bensouda, husu ba juís Mali atu aseita hodi aprova akuzasaun krime funu no krime umanidade kontra suspeitu ne'ebé harahun patrimóniu nasionál iha Tumbuktu. Kestiona kona-ba sé nia kazu kontra autór Al-Hassam sei bele halo prosegisaun, Fatou argumenta katak autór iha responsabilidade importante kona-ba abuzu kontra populasaun sivíl durante konflitu ne'ebé akontese iha norte Mali dezde tinan 2012 to'o tinan 2013. Fatou hato'o pedidu ne'e bainhira partisipa iha audiénsia ho Korte Kriminál Internasionál iha Mali. Dès qu'ils ont pris la ville, les membres d'Ansar Dine et d'Aqim. Hafoin foti sidade ne'e, membru Ansar Dine no Aqim kria korpu kontrole no proibisaun. Partikularmente, sira kria Polísia Islámika Al-Hassan. Suspeitu ba hatán iha tribunál hanesan xefe de facto, ineskapavel no dilijente. Sira kontrola feto-mane iha Tumbuktu ho sira-nia podér. Invoka dahuluk sira fó sira-nia pontu de vista relijiozu, uza brutalidade boot no abuzu ne'ebé kria krime kontra umanidade no krime funu tuir Estatutu Roma. Exactions constitutives de crimes contre l'humanité et de crimes de guerre au regard du Statut de Rome. Maske hetan akuzasaun, maibé tuir advogadu Al-Hassam informa katak sira-nia kliente inosente ba irregularidade ne'e no husu atu hapara kazu ne'e antes kontinua halo prosesu julgamentu. Tuir advogadu Melinda Taylor katak, akuzadu kumpre ona investigasaun no falla hatudu prova, tanba ne'e iha posibilidade nia kliente sei hetan liberdade. Maibé to'o oras ne'e, juís seidauk define data fiksu hodi fó desizaun. Al-Hassam konsidera nu'udar suspeitu daruak husi Mali ne'ebé halo ona aprezentasaun iha Tribunál Penál Internasionál relasiona ho kazu hirak ne'ebé nia komete hodi harahun patrimóniu kulturál no kumprimentu polítiku ne'e no hamosu eskravizasaun seksuál kontra feto no labarik, bainhira sei asume kargu nu'udar xefe Polísia Islámika de facto iha Tumbuktu durante akizasaun rebeldes iha sidade ne'e dezde tinan 2012 no tinan 2013. Enkuantu nia kolega seluk ne'ebé hola parte mós iha grupu Ansar Dine, Faki Al-Mahdi, simu ona pena tinan 9 tanba envolve iha grupu ne'ebé destrui patrimóniu kulturál no partisipa mós iha destruisaun monumentu Timbuktu. Faki Al-Mahdi sei bá hatán iha tribunál hodi sai sasin ba nia kolega Al-Hassam bainhira hetan notifikasaun husi tribunál. Lejizladór Reinu Unidu aprova proposta ratifikasaun kazamentu entre ema ho seksu hanesan iha Irlanda Norte ho votus a favór 332 no kontra 99. Iha tersa-feira semana ne'e, Parlamentu Britániku vota a favór ba proposta ne'ebé mak obriga governu hodi ratifika kazamentu entre ema ho seksu hanesan no estende direitu abortu iha Irlanda Norte, bainhira provínsia ne'e la iha kapasidade atu restabelese sira-nia governu rasik. Mudansa ida-ne'e pasa ho votu maioritáriu iha Parlamentu Londres, ne'ebé mak transforma ba pesa téknika lejizlativa hanesan veíkulu ne'ebé mak bele promulga reforma sosiál importante iha Irlanda Norte. Provínsia ne'e hanesan parte únika ida husi Reinu Unidu ne'ebé bandu kazamentu entre ema ho seksu hanesan, no mós bandu prátika abortu, exetu bainhira inan ida nia vida iha risku laran. Iha parte súl Irlanda ratifika ona iha tinan 2015 kazamentu entre ema ho seksu hanesan no liberaliza sira-nia lei kona-ba abortu dezde tinan kotuk. Lejizlasaun ida-ne'e sei liu husi etapa oioin, molok kria obrigasaun legál ida ba governu britániku hodi altera lei sira iha Irlanda Norte. Asembleia Irlanda Norte falla iha tinan 2017, no sei la restabelese to'o loron 21 fulan Outubru, no lejizlasaun ne'e sei la tama iha vigór. Iha inísiu tinan ne'e, ema rihun ba rihun mak marxa iha Belfast, hodi ezije rekoñesimentu kazamentu entre ema ho seksu hanesan. Antes ne'e, iha ona proposta ida kona-ba ratifikasaun kazamentu entre ema ho seksu hanesan, maibé Partidu Demokrátiku Unionista blokeia proposta ne'ebé sai aliadu ba Primeira-Ministra británika Theresa May, maibé liuhusi peskiza ne'ebé mak realiza durante tinan ikus, hatudu katak maioria husi rejiaun ne'e a favór ba proposta refere. Grupu defeza husu ba governu atu harahun Asembleia hodi introdús fali lejizlasaun ne'e ba Parlamentu Britániku iha Westminster. Iha tinan kotuk, Supremu Tribunál Grã-Bretaña konsidera katak lei abortu iha Irlanda Norte ríjida no inkompativel ho Konvensaun Europeia ba Direitus Umanus, maibé nia la iha podér atu halo deklarasaun formál hodi altera lei ne'e. Irlanda Norte la iha delegadu ezekutivu durante tinan rua ho balun, dezde nasionalista Irlandia, Sinn Féin, hasai husi governu kompulsóriu hodi partilla podér ho Partidu Demokrátika Unionista. Sinn Féin konsistentemente haforsa pozisaun Partidu Demokrátika Unionista ne'ebé kontra kazamentu entre ema ho seksu hanesan, tanba kestaun ne'e sai hanesan obstákulu boot iha konversa polítika, no mós problema ne'e sei aborda husi Asembleia lokál, maibé governu britániku sei la sees husi fallansu balansu hodi defende direitu báziku sira. Enviadu espesiál ONU ba Síria hasoru malu ho autoridade Síria hodi forma komité konstitusionál atu hakotu funu sivíl ne'ebé akontese dezde tinan 2011. Enviadu espesiál ONU ba Síria, Geir Pedersen, akresenta diskusaun atu harii komité ne'e konsidera hanesan prosesu fundamentál hodi reforma polítika no konvoka eleisaun foun atu unifika Síria, no mós atu hakotu mós funu sivíl ne'ebé dura ona kuaze tinan 8 nia laran, hodi hamate ema rihun millaun resin no metade husi populasaun mak sai refujiadu. Pedersen hato'o asuntu ne'e ba jornalista sira iha loron 9 fulan ne'e iha Síria. I'm looking forward to have what I believe. Ha'u ansiozu hodi hetan saida mak ha'u sente klaru hodi halo diskusaun konstrutivas kona-ba oinsá atu avansa prosesu polítiku ne'ebé luan no klaru. Partikularmente kona-ba formasaun komité konstitusionál hanesan parte entrada ba prosesu polítiku ne'ebé kle'an liu. Ha'u mós ansiozu ba diskusaun kona-ba oinsá ita bele hakotu konfrontu iha Idlib. No klaru katak ha'u sei kontinua halo diskusaun kona-ba kestaun sekuestradu, detidu no dezaparesidu. Tanba ne'e, hanesan ha'u ko'alia ona, ha'u ansiozu aban sei realiza reuniaun konstrutiva. Obrigadu. As I said, looking forward to constructive meetings tomorrow. Thank you. Enviadu espesiál ne'e informa mós katak sei hasoru malu ho Ministru Relasaun Exteriór Síria, Walid al-Mualem, no ofisiál Síria sira seluk, hodi ko'alia kona-ba kestaun violentu iha Idlib. Tuir informasaun husi grupu defeza no ekipa resgate katak, atake ne'ebé lidera husi Rúsia kontra últimu bastiaun rebelde iha noroeste Síria rezulta ema sivíl kuaze 544 mate no hakanek ema 2000. Uniaun Europeia apela ba Iraun atu redús tensaun ba aumentu urániu no mantein akordu nukleár. Portavós Polítika Esterna Uniaun Europeia hato'o pedidu ne'e ba Iraun iha sede Uniaun Europeia relasiona ho aumentu tensaun ba urániu husi Iraun. Portavós ne'e afirma katak liuhusi redusaun aumentu urániu ne'e atu Iraun labele viola akordu kontrolu arma nukleár ne'ebé hetan ona akordu iha tinan 2015. I mean, there are a lot of efforts ongoing in order to preserve Iha esforsu barak mak iha hela andamentu, hodi prezerva planu asaun komprensivu konjuntu, ne'ebé dala barak ona mak ami ko'alia katak ida-ne'e hanesan akordu krusiál ida ba seguransa iha rejiaun no aleinde ne'e ba seguransa globál, no ami kontinua halo esforsu hodi bá to'o iha parte refere. Ami kontinua husu ba Iraun atu labele foti medida adisionál ne'ebé bele prejudika akordu nukleár. Hapara no redús atividade hotu ne'ebé mak inkonsistente ho sira-nia kompromisu iha ámbitu planu asaun komprensivu konjuntu, inklui produsaun urániu ne'ebé hamenus tensaun iha limite estoke. Including the production of low-enriched uranium beyond the stockpile limit. Enkuantu akordu arma nukleár ne'e hanaran Planu Asaun Komprensivu Konjuntu ne'ebé aprova ona iha tinan 2015 husi nasaun sira hanesan Estadus Unidus da Amérika, Grã-Bretaña, Xina, Fransa, Alemaña no Rúsia. Maibé iha sorin seluk Iraun sei kontinua aumenta produsaun urániu ne'ebé estabelese husi akordu nukleár. Iraun konsidera katak medida ne'e hanesan retornu hodi kontra sansaun ekonómika husi Estadus Unidus Amérika ba Teerão. Prezidente Estadus Unidus Amérika, Donald Trump, hateten Iraun tenke kuidadu tanba Teerão promete no anunsia previamente sei aumenta sira-nia tensaun urániu ne'ebé estabelese husi akordu nukleár tinan 2015. Prezidente Estadus Unidus Amérika hato'o asuntu ne'e ba jornalista sira iha loron 7 fulan ne'e iha aeroportu Morristown, New Jersey, Estadus Unidus Amérika, hafoin hala'o vizita ba Forsa Marina. Di'ak liu, Iraun tenke kuidadu. Tanba ita-boot sira riku husi motivu ida, no ha'u sei la fó-hatene ka informa ba ita-boot sira motivu saida, maibé ida-ne'e la di'ak, no di'ak liu mak sira tenke kuidadu. Iha sinál aumentu tensaun, Fransa, Alemaña no Grã-Bretaña, inklui parte hotu ne'ebé hola parte iha akordu refere, manifesta sira-nia preokupasaun ba pasu ne'ebé foti husi Teerão, esforsu foun hodi obriga Osidente hodi suspende sansaun ne'ebé destrui sira-nia ekonomia. Israel husu ba Europa atu fó apoiu ba Estadus Unidus Amérika hodi kontra Iraun. Primeiru-Ministru Israel Benjamin Netanyahu husu ba Europa atu aseita sansaun punitivas hasoru Teerão, hafoin Iraun afirma ona preparadu totalmente hodi aumenta urániu iha kualkér nivel no kualkér kuantidade ne'ebé sei sai dezafiu esforsu Estadus Unidus Amérika hodi aplika aumentu urániu ne'e ho sansaun. Xefe governu Israel ne'e afirma Europa presiza resposta hamutuk ho Estadus Unidus Amérika hodi koloka sansaun ba Iraun. Netanyahu ko'alia asuntu ne'e bainhira partisipa iha kúpula Kristaun Unidus entre Israel ho Washington. Now Iran is trying to lash out to reduce the pressure. They Agora Iraun tenta hela atu redús tensaun. Sira atake petroleiru, sira destrui drone husi Estadus Unidus, sira tiru mísil kontra sira-nia viziñu. No importante liu mak sira responde asaun ne'e. La'ós atu redús tensaun, maibé hodi aumenta tensaun. Ita tenke kontra agresaun husi Iraun. Agora Europa tenke fó apoiu sansaun instituída husi Prezidente Estadus Unidus Amérika, Donald Trump. Klaru katak ita tenke realiza. Aggression now. And Europe should back the sanctions instituted by President Trump. We certainly do. Antes ne'e autoridade Iraun informa katak Teerão nega kualkér buska kilat nukleár no promete sei redús produsaun urániu kada loron 60, exetu halo mudansa ba asinatura akordu nukleár tinan 2015, hodi proteje Iraun husi sansaun Estadus Unidus Amérika. Tribunál Olanda halo julgamentu ba militante Estadu Islámiku tanba deskonfia komete krime ne'ebé akontese iha Iraque no Síria. Tribunál Olanda halo julgamentu dahuluk ba Osama Asaraf, tinan 24, tanba hamutuk ho grupu L iha Mosul, Iraque, Raqqa, Síria, kompartilla imajen husi vítima hirak ne'ebé sira hamate iha média sosiál iha tinan 2014 no 2016. Deze verdachte wordt verdacht van het plegen van voorbereidingshandelingen voor een terroristisch misdrijf. Suspeitu ne'e hetan akuzasaun tanba halo preparasaun atu realiza krime ho intensaun terrorista. Iha ne'ebé nia la'o ba kampu batalla, aleinde ne'e, akuzadu mós hanesan membru husi organizasaun terrorista. Buat hirak ne'e krime terrorista husi suspeitu. Akuzasaun ikus mak sujeita ema no la respeita ema nia dignidade. Het onderwerpen van een persoon aan een vernederende en onterende behandeling. Maski hetan akuzasaun, maibé Osama informa katak durante envolve an iha grupu ne'e seidauk hamate ema ida. Nia informa mós katak deside hodi hamutuk ho ISIS, tanba iha Olanda nia sai dezabrigadu. Akuzadu daruak mak Reda Nidal, tinan 24, ne'ebé inklui hotu iha organizasaun terrorista no rekruta jihadista radikál liuhusi Facebook. Reda nega akuzasaun hirak ne'e no informa ba tribunál katak kona-ba rekrutamentu jihadista ne'e nia ko'alia halimar de'it iha Facebook, maibé la iha intensaun atu rekruta jihadista ba halo funu iha Raqqa, Síria. Akuzadu hirak ne'e partisipa iha julgamentu hafoin xamada husi jurisdisaun universál ne'ebé permite atu halo prosesu independente ba krime ne'ebé sira komete iha Iraque no Síria. Tribunál halo akuzasaun ba suspeitu na'in-rua ne'e tanba viola dignidade pesoál vítima nian iha funu laran hetan protesaun husi Konvensaun Jenebra iha tinan 1949. Tanba ne'e promotores ezije katak sei aplika pena prizaun tinan 7 no fulan 8 ba akuzadu. Vatikanu suspende imunidade ba enviadu diplomátiku iha Paris relasiona ho kazu abuzu seksuál. Tuir informasaun husi Ministériu Relasaun Esteriór Fransa, Vatikanu revoga imunidade nia enviadu diplomátika iha Paris, hodi loke dalan ba Arsebispu Luis Ventura, hodi interroga husi promotór sira kona-ba akuzasaun abuzu seksuál. Ministériu Relasaun Esteriór Fransa informa kestaun ne'e iha loron 8 fulan ne'e iha Fransa. Autoridade Fransa loke investigasaun ida ba Arsebispu Luis de Ventura, ho idade 74, iha fulan Janeiru liubá, hafoin funsionáriu prefeitu Paris akuza nia hala'o abuzu seksuál. To'o oras ne'e Arsebispu Ventura seidauk fó komentáriu kona-ba alegasaun refere, inklui mós nia eskritóriu rasik iha Paris rejeita hodi fó komentáriu ba kazu ne'e. Igreja Katólika iha mundu, inklui figura importante igreja nian, rekupera hela husi krize envolvimentu kazu abuzu seksuál ne'ebé prejudika tebes konfiansa tomak iha igreja, hanesan iha Estadus Unidus Amérika, Xile, Austrália, Irlanda no fatin sira seluk. Iha deklarasaun ida hafoin anúnsiu iha Paris, portavós Vatikanu Alessandro Gisotti klasifika asaun ne'e hanesan jestu estraordináriu ne'ebé konfirma dispozisaun núnsiu ne'e, ne'ebé deklara dezde inísiu hodi koopera plena no espontaneamente ho autoridade judisiál Fransa. Portavós Vatikanu akresenta liután Vatikanu hein hela rezultadu finál husi faze preliminár investigasaun no informa ona ba governu Fransa iha semana kotuk kona-ba nia desizaun hodi suspende imunidade. Papa halo orasaun ba imigrante sira ne'ebé mate husi atake aéreu kontra sentru detensaun afrikana iha Líbia, no mós masakre ne'ebé akontese iha Afeganistaun, Mali, Burkina no Nijéria. Iha loron 7 fulan ne'e, Papa Francisco espresa nia sentimentu tristeza liuhusi orasaun ba imigrante sira ne'ebé mate husi atake aéreu kontra sentru detensaun iha Líbia. Durante iha selebrasaun misa ne'e, líder másimu Igreja Katólika husu ba sarani hotu ne'ebé hamutuk ho Pontífise iha Prasa São Pedro, Vatikanu, atu hala'o orasaun ho silénsiu ba vítima sira husi atake refere. Cari fratelli e sorelle, anche se sono passati alcuni giorni. Keridu irmaun no irmán sira, maske loron hirak ne'ebé liu ona, ha'u konvida imi hotu atu reza ba ema kiak ne'ebé la iha forsa no mate, inklui kanek, husi atake aéreu ne'ebé kontra sentru detensaun imigrante iha Líbia. Komunidade internasionál la tolera faktus ka problema sériu hanesan ida-ne'e. Ha'u reza ba vítima sira atu nune'e Na'i Maromak haraik pás no simu ema hirak ne'ebé mak mate, no ajuda vítima hirak ne'ebé mak kanek. Ha'u hein katak korredór umanitária ba imigrante sira ne'ebé nesesita liu sei organizadu ho forma alargada no konsertada. Ha'u mós hakarak fó hanoin fila fali ba vítima sira hotu husi masakre ne'ebé akontese foin lalais iha Afeganistaun, Mali, Burkina Faso no Nijéria, mai ita reza hamutuk. Mali, Burkina Faso e Niger. Preghiamo insieme. Líder husi 1,2 bilhão katóliku iha mundu ne'e mós relembra fila fali katak ema hirak ne'ebé sai vítima ba violénsia ne'ebé akontese foin lalais ne'e iha Afeganistaun, Mali, Burkina Faso no Nijéria, no hein katak korredór umanu ba imigrante sira ne'ebé organizadu ho forma aplikada no konsertada hodi rezolve no ajuda vítima hirak ne'e. Tuir relatóriu ne'ebé publika katak atake ne'e mak eziste númeru vítima boot liu, tanba dezde forsa leste iha Khalifa Haftar nia okos ne'ebé lansa ofensiva terrestre ida no aéreu iha fulan kotuk liubá, hodi hadau Trípoli ne'ebé hanesan baze governu Líbia rekoñesidu internasionalmente. Líbia mak pontu prinsipál partida ba imigrante afrikanu sira ne'ebé halai husi kiak no funu, tenta hodi to'o iha Itália ho ró, Maibé apañadu barbarak no lori fila husi Guarda Kosteira Líbia ne'ebé apoiu husi Uniaun Europeia. Nasoins Unidas informa fila fali katak Líbia la'ós fatin ne'ebé seguru ba imigrante sira, no hirak ne'ebé mak salva husi ekipa resgate, hodi husu atu fó livre ba refujiadu no imigrante sira, inklui fó fatin ne'ebé seguru ba imigrante sira. ONU lakohi fó krítika diretamente ba Itália, tanba taka nia odamatan ba imigrante sira, maibé nasaun europeu sira tenke ajuda hodi rezolve konflitu iha Líbia, hodi hapara ema hirak ne'ebé hala'o viajen perigozamente husi marítima. Enkuantu atake aéreu kontra sentru detensaun iha Líbia akontese iha loron 2 fulan ne'e, hodi rezulta ema na'in 53 mak mate, inklui labarik na'in neen, no mós na'in 130 hetan kanek. Papa defende imigrante sira hafoin konfrontu entre governu Itália ho ekipa resgate não-governamentál. Papa Francisco hato'o asuntu ne'e iha loron 8 fulan ne'e hafoin dirije misa fexadu espesialmente ba imigrante sira iha Bazílika São Pedro, Vatikanu. Durante iha omilia, Pontífise hateten katak la iha ema ruma mak la iha obrigasaun atu ajuda imigrante sira, liuhusi reaprovasaun indireta husi Ministru Interiór Itália, Matteo Salvini, ne'ebé tenta hodi taka portu iha nasaun ne'e ba ró resgate não-governamentál imigrante ne'ebé hodi salva imigrante sira. Sono gli ultimi ingannati e abbandonati. Ida-ne'e mak últimu ne'ebé mak abandona no traidu husi mate iha fatin dezertu. Ida-ne'e últimu ne'ebé mak hetan tortura, maltrata no hetan viola iha kampu detensaun. Ida-ne'e últimu enfrenta ondas impiedozu. No ida-ne'e mós ikus ba ema hirak ne'ebé husik hela iha kampu refujiadu durante tempu naruk, sira-ne'e hotu hanaran temporáriu. Sira mak ema hirak ne'ebé la'ós hanesan problema sosiál baibain ka imigrantes. La'ós trata hanesan imigrante, maibé iha duplu sentidu katak imigrante mak primeiru husi buat hotu, husi umana, no sai símbolu husi ema hotu ne'ebé rejeita husi sosiedade globalizada ohin loron. Irmaun ho irmán hirak ne'e mak responsabilidade ida ne'ebé horrivel husi sé de'it mak isentu ka dezobrigadu hodi ajuda no fó livre. Bainhira ita hakarak kumpre misaun salvasaun no libertasaun, iha ne'ebé Na'i Maromak rasik bolu ita atu koopera ba malu. Alla quale il Signore stesso ci ha chiamato a collaborare. Iha fulan kotuk Itália adota regra foun ida hodi ameasa ró ekipa resgate ONG ne'ebé tama iha territoriál tasi nasaun refere, sein permisaun hetan multa boot no konfisku embarkasaun, inklui kapitaun husi ró ne'e hetan prezu. Ho ida-ne'e polítika migrasaun lori konfrontu entre organizasaun não-governamentál no autoridade Itália. Aleinde ne'e, governu koalizaun Itália, inklui mós Liga Direita Salvini, mós akuza nasaun europeu sira seluk atu husik hela Itália mesak hodi luta ho xegada tasi. Misa ne'e transmite iha televizaun, maibé jornalista no públiku em jerál labele hola parte iha misa refere hodi prezerva intimidade iha selebrasaun ne'e. Marka prezensa iha selebrasaun misa ne'e kuaze ema na'in 250, inklui imigrante, voluntáriu, reprezentante grupu igreja no organizasaun ekipa resgate ne'ebé ajuda imigrante sira. Delegasaun governu Afeganistaun hasoru malu ho reprezentante Talibán iha Qatar, hodi diskute negosiasaun pás iha Afeganistaun. Autoridade Talibán hasoru malu ho grupu delegadus Afeganistaun iha Qatar, hodi fó apoiu ba malu atu restaura pás iha Afeganistaun. Talibán ne'ebé rekuza repetidamente hodi lakohi negosia ho governu Afeganistaun, ne'ebé lidera husi Ashraf Ghani, deside hodi partisipa iha simeira intra-Afeganistaun ne'e ho kondisaun ida katak partisipante ne'e komparese iha simeira ne'e tenke ho títulu pesoál. Reprezentante governu federál Alemaña no Qatar ne'ebé organiza konferénsia ne'e informa katak, maski iha esforsu barak ne'ebé hala'o ona durante tinan hirak nia laran, la iha rezultadu pozitivu, tanba ne'e tenke transforma diálogu ba negosiasaun ne'ebé iha duni benefísiu. The efforts made by many over the past few years. Esforsu ne'ebé halo husi ema barak durante tinan no fulan hirak ikus ne'e, espesialmente negosiasaun ne'ebé agora daudauk la'o hela entre Estadus Unidus no Talibaun, ne'ebé sei loke oportunidade istóriku. Maibé importánsia husi negosiasaun ne'e la sufisiente. Diálogu ne'e tenke nakfilak ba prosesu negosiasaun ne'ebé signifikativu. Durante loron rua nia laran ba oin, sei fó oportunidade ba komprensaun hodi identifika problema ne'ebé sei rezolve, no mós loke dalan ba negosiasaun intra-Afeganistaun, hafoin kondisaun rekizitus kompleta ona. Towards intra-Afghan negotiations once all necessary conditions are in place. Iha fatin hanesan, enviadu espesiál Ministériu Negósiu Estranjeiru Qatar hateten, governu Qatar sei kontinua sai mediadór ne'ebé justu hodi solusiona krize iha Afeganistaun. ما زالت دولة قطر تواصل جهودها ومساعيها الحميدة كوسيط. Qatar kontinua halo nafatin esforsu hodi sai mediadór ne'ebé onestu ba krize Afeganistaun, hodi estabelese fundamentu ba pás entre diferensa partidu iha Afeganistaun, hodi harii konfiansa liuhusi sesar-fogu ne'ebé komprensivu no permanente, hodi proteje sosiedade sivíl no fó liberdade ba prizioneiru no reféns, atu nune'e bele lori pontu de vista husi parte hirak ne'ebé interesadus atu hakbesik an ba malu hodi alkansa pás. للتوصل إلى حل سياسي يضمن تحقيق السلام والاستقرار والازدهار للشعب الأفغاني. Konferénsia ne'ebé hala'o durante loron rua ne'e organiza husi autoridade Alemaun no Qatar, inklui apoiu negosiadór husi Estadus Unidus, hodi halibur figura no ativista Afeganistaun na'in 60, hodi hasoru malu ho reprezentante grupu Talibaun iha Doha, atu buka solusaun ba pás iha Afeganistaun. Tuir oráriu hafoin sorumutu entre governu Afeganistaun ho Talibaun, iha loron tuirmai sei iha enkontru entre reprezentante Estadus Unidus Amérika ho grupu Talibaun. Indonézia prende lixu tonelada 200 resin husi Austrália, no planeia atu haruka fila lixu hirak ne'e ba nasaun refere. Tuir informasaun husi parte seguransa Portu Tanjung Perak, Surabaya, Indonézia, sei haruka fila lixu hirak ne'e ba nasaun Austrália hafoin hala'o investigasaun. Xefe Polísia Surabaya informa kestaun ne'e ba Reuters iha loron 9 fulan ne'e hafoin identifika kontentór ualu ne'ebé nakonu ho lixu. Tadi udah kita sebutkan ada berapa tuh? Tiga perusahaan ya, kalau nggak salah itu ya, tiga perusahaan. Tentunya yang reekspor itu kan tergantung perusahaan yang bersangkutan, kapan dia mengajukan permohonan reekspornya, baru kita teliti, kalau kita sesuai ketentuan reekspor ya kita reekspor, gitu aja. Tuir informasaun husi alfándega provínsia Java, liuhusi komunikadu imprensa katak, lixu kontentór ualu ne'ebé prende iha sidade boot daruak Indonézia Surabaya ne'e, kompostu husi garrafa plástiku no fralda deskartavel, inklui produtu eletróniku. Alfándega Tanjung Perak informa, empreza tolu mak envolve iha embarke no sai responsavel ba reesporta lixu hirak ne'e. Molok ne'e iha fulan kotuk Indonézia haruka fila ona rezídus papél Kanadá nian ba portu nasaun refere. Indonézia no nasaun viziñu Sudeste Aziátiku, hanesan Malázia no Filipina, haruka fila lixu ne'ebé importa husi nasaun osidentál sira, hafoin Xina hasai regra hodi proibe importasaun lixu ne'ebé interrompe fluxu globál ho tonelada lixu millaun ida kada tinan. Sekretáriu-Jerál ONU António Guterres husu apoiu rekursu umanu no finanseiru husi komunidade internasionál, inklui ONU, hodi kombate terrorizmu iha Áfrika. Sekretáriu-Jerál Nasoins Unidas hato'o pedidu ne'e iha loron 10 fulan ne'e durante hala'o abertura ba konferénsia anti-terrorizmu iha Nairobi, Kénia. Sekretáriu-Jerál hatutan liután governu mós tenke servisu maka'as liután hodi redús kiak, abuzu no neglijénsia iha nasaun ne'e. African states have made considerable efforts to implement the United Nations Global Counterterrorism. Nasaun afrikanu halo esforsu barak no konsideravel hodi implementa estratéjia globál Nasoins Unidas kontra terrorizmu no planu asaun hodi evita estremizmu violentu iha nivel nasionál no rejionál, inklui arkitetura pás no seguransa Uniaun Afrikana. Agora mak tempu to'o ona ba komunidade internasionál hodi fornese rekursu finanseiru no tékniku nesesáriu hodi apoiu esforsu atu kombate terrorizmu, propriedade afrikana no lidera husi afrikanu sira, respeita totalmente direitus umanus, estadu de direitu no konsiderasaun jéneru. While fully respecting human rights, the rule of law, and gender considerations. Maski seidauk bele justifika terrorizmu no estremizmu violentu, tuir ONU sira seidauk mosu iha vákuu, aponta keixa frekuentemente ne'ebé motiva husi violénsia Estadu no abuzu de podér. Iha semana kotuk akontese atake husi grupu islámiku iha norte Mosambike besik fronteira ho Tanzánia, hodi rezulta ema na'in 11 mak mate. Akontesimentu foin daudauk hanesan atake série ida ba estilu ezekusaun iha área refere. Sekretáriu-Jerál informa partikularmente sente preokupa ho situasaun iha Sahel, no risku aumenta iha Áfrika Osidentál iha ne'ebé grupu ne'ebé iha ligasaun ho Al-Qaeda no Estadu Islámiku ne'ebé dala ruma esplora rivalidade étnika hodi aumenta rekrutamentu no estende sira-nia influénsia kona-ba área territoriál ne'ebé luan. Entretantu, iha fulan Dezembru, ONU informa katak doadór internasionál sira dezembolsa menus husi fundu ne'ebé metade promete ona ba forsa rejionál ne'ebé luta hodi kontrola jihadista Áfrika Osidentál. Konsellu Seguransa ONU tenke hala'o operasaun ba impozisaun pás no kontra terrorizmu afrikana ne'ebé forte no klaru, hodi suporta husi apoiu finanseiru sufisiente, previzivel no sustentável realiza liuhusi kontribuisaun estimada. Uniaun Europeia kompromete sei fó apoiu finanseiru ba Ukránia hodi bele kompete ho Rúsia. Líder Uniaun Europeia Donald Tusk no Jean-Claude Juncker promete katak sei fó apoiu finanseiru ba Ukránia. Aleinde ne'e, husu mós ba Rúsia atu bele esforsu maka'as liután hodi bele hetan pás ba rejiaun Donbas. Líder europeu hato'o kompromisu ne'e durante hala'o vizita ba Kiev, Ukránia. I'm happy to announce today a new package of measures in support. Ha'u sente haksolok ho anunsiasaun ohin loron ba pakote foun husi medidas apoiu ba rejiaun Mar de Azov, ne'ebé inklui mós medidas ba reabilitasaun infraestrutura iha Mariupol no Kherson. Finansiamentu foun iha konsellu lokál hodi fó ba empreza ki'ik sira iha rejiaun ne'e. And medium-sized enterprises in the region. Uniaun Europeia anunsia asisténsia foun ho montante euro milhões 119, inklui mós ajuda ba empreza ki'ik sira iha rejiaun Mar de Azov, hodi foti pontu krítiku balu no konflitu entre Ukránia no Rúsia iha tinan kotuk liubá. Aleinde ne'e, Uniaun Europeia fornese mós euro milhões 3.3 ba asisténsia mikrofinanseira Ukránia ne'ebé hala'o ona dezde tinan 2014, ne'ebé konsidera hanesan montante ne'ebé boot liu ba nasaun seluk ne'ebé la pertense ba Estadu membru Uniaun Europeia. Entretantu, sei iha tan euro milhões 500 ne'ebé kondisionadu hela atu fó apoiu ba implementasaun reformas iha Ukránia. Uniaun Europeia deklara apoiu ba Ukránia hodi kontra Rúsia, hafoin akontese protestu iha Maidan tinan 2014, hodi kontra prezidente ne'ebé apoiadu husi Kremlin, enkuantu líder husi pro-Osidente, liuliu Uniaun Europeia hakarak Ukránia atu hamutuk ho sira, hodi sai hanesan membru bloku ba dala 28. Prezidente Komisaun Europeia konsidera prosesu nomeasaun ba nia susesora Alemaña nu'udar ezekutivu Uniaun Europeia tuirmai la transparente. Prezidente Komisaun Europeia informa asuntu ne'e ba jornalista sira liuhusi konferénsia imprensa ida iha loron 5 fulan ne'e iha Finlándia. Yes, the process was not very transparent. Sin, la transparente liu, maibé prosesu ne'ebé lori ha'u-nia nomeasaun iha tinan 2014 transparente tebes. Tanba ami iha kandidatu lideransa. Ema hotu hatene saida mak sei akontese. Bainhira partidu ne'e ka partidu ne'ebá sei sai partidu ne'ebé forte liu iha Parlamentu Europeu. To'o ona atu fila fali ba saida mak infelizmente la sai hanesan tradisaun. Ha'u ko'alia iha Konsellu Europeu, iha tempu ne'ebá, katak ha'u sempre iha impresaun ne'ebé sei tama iha istória. Maibé la'ós hanesan ne'e. Tanba ha'u hanesan sujeitu ka kandidatu úniku, no ha'u mak dahuluk no últimu kandidatu prinsipál. Because I'm a very unique guy. I was the first and the last Spitzenkandidat. Juncker mós responde pergunta ida durante konferénsia imprensa refere kona-ba oinsá mak líder Uniaun Europeia sira selesiona prezidente ezekutivu Uniaun Europeia foun iha semana ida-ne'e, no kandidatu ezije atu hetan aprovasaun husi Parlamentu Europeu. Prezidente Komisaun Europeia ne'e mós akresenta tan katak nia nomeasaun iha tinan liubá transparente, tanba líder sira mak hili nia hafoin nia halo kampaña iha eleisaun europeia. Organizasaun Tratadu Atlántiku Norte ho Rúsia la hetan progresu signifikativu hodi salva tratadu forsa nukleár. Tuir Sekretáriu Jerál Organizasaun Tratadu Atlántiku Norte, Jens Stoltenberg, iha loron 5 fulan ne'e, NATO ho Rúsia la konsege halo progresu signifikativu hodi salva tratadu forsa nukleár durante negosiasaun iha sede aliansa Bruxelas. We also addressed the INF Treaty. Ami aborda tratadu forsa nukleár alkansa intermediáriu. Membru Konsellu NATO Rúsia hotu konkorda katak tratadu refere mak fundamentál ba seguransa Euro-Atlántika. Maibé, agora tratadu ne'e iha perigu nia laran. Infelizmente, ami la haree kualkér sinál avansu ruma. No tempu kuaze atu termina ona. Ohin aliadu sira husu ba Rúsia dala ida tan hodi fila ba kumprimentu totál no bele verifika ho tratadu refere. Razaun tanba saida mak tratadu ida-ne'e iha hela perigu nia laran. Ida-ne'e tanba violasaun husi Rúsia. La iha Estadus Unidus Amérika nia mísil foun iha Europa, maibé Rúsia nia mísil foun barak mak iha Europa. Ho razaun ida-ne'e mak oras ne'e tratadu refere iha hela perigu nia laran. No Rúsia viola tratadu durante tinan barak. Ami-nia preokupasaun no EUA nia preokupasaun, inklui Organizasaun Tratadu Atlántiku Norte nia preokupasaun kona-ba Rúsia nia mísil foun ne'ebé foti husi Rúsia durante tinan barak nia laran. Have been raised with Russia over several years. Desizaun iha minutu ikus husi Rúsia atu destrui mísil foun ida ho médiu distánsia, ne'ebé tuir NATO katak viola tratadu forsa nukleár, Estadus Unidus Amérika sei sai husi akordu ne'ebé sei realiza iha loron 2 fulan Agostu, ho razaun katak Estadus Unidus Amérika sei presiza dezenvolve nia ojiva rasik hodi impede Moskovo. Hafoin reuniaun Konsellu NATO ho Rúsia, fórum fexadu ida ne'ebé posibilita diálogu entre diplomata no autoridade sira husi parte rua. Stoltenberg hatete katak Rúsia asume responsabilidade másimu ba kolapsu tratadu ne'e, hodi hato'o katak Estadus Unidus Amérika ninia desizaun ne'e foti hafoin Moskovo viola tratadu refere durante tinan barak. Moskovo informa katak nia parte kumpre totál tratadu forsa nukleár ne'ebé negosia ho Prezidente Estadus Unidus Amérika Ronald Reagan no líder soviétiku Mikhail Gorbachev, ne'ebé elimina armamentu mísil médiu alkanse husi podér nukleár boot liu rua iha mundu. Tuir espesialista no autoridade osidentál katak, kolapsu tratadu ne'ebé foin lalais iha lista aumentu husi tensaun entre Oriente no Osidente mak sai motivu preokupasaun boot, tanba fogetes médiu ne'ebé alkansa permite katak Rúsia lansa atake nukleár ida iha Europa ho tempu ne'ebé limitadu liu. Rúsia halo atake ba Síria rezulta ema na'in 500 resin mate no na'in 2000 hetan kanek. Vídeo iha média sosiál ne'ebé verifikadu husi Reuters ne'ebé hatudu konsekuénsia husi atake aéreu ne'ebé lideradu husi Rúsia iha rejiaun rurál Latam ne'e iha Síria parte nordeste. Iha vídeo ne'e hatudu suar maka'as iha kalohan no rona ema barak hakilar aviaun funu Rúsia nian halo atake ba sidade Latam ne'e. Husi akontesimentu ne'e rezulta ema na'in 544 mate no kuaze ema na'in 2000 hetan kanek. Atake ne'e hahú dezde fulan rua liubá no iha ne'ebé Rúsia kontra hasoru últimu bastiaun rebelde ne'ebé deklara husi grupu ba direitu umanu no ekipa resgate. Jatus rusu junta hamutuk ho ezérsitu síriu iha loron 26 fulan Abríl halo atake ofensiva ne'ebé maka'as ba parte sira iha provínsia Idlib ne'ebé besik malu ho provínsia Hama, ne'ebé agora ho eskala ne'ebé boot iha funu laran entre prezidente síriu Bashar al-Assad no nia inimigu hahú iha últimu verão ne'e. Rede Síria husi Direitus Umanus ne'ebé monitoriza no kuida vítima sira no fó instrusaun ba ajénsia barak ONU ne'ebé hateten katak ema sivíl na'in 544 mate, inklui mós labarik na'in 130, maibé ema na'in 2117 mak hetan kanek tanba hetan atake 10 resin ne'ebé realizadu husi jatus rusu no mós husi ezérsitu síriu. Maibé husi akontesimentu ne'e, Rúsia no ezérsitu síriu nega katak sira la halo atake refere. Tuir akordu ho Nasoins Unidas, ema kuaze 330,000 mak husik hela sira-nia hela-fatin hodi bá buka fatin seguru iha área ne'ebé mak besik liu fronteira ho Turkia. Prezidente Venezuela Nicolás Maduro kritika hasoru relatóriu husi Ajénsia Direitus Umanus ONU no konsidera relatóriu ne'e nakonu ho bosok. Prezidente Venezuela hato'o krítika ne'e iha loron 8 fulan ne'e liuhusi kanál lokál hafoin reuniaun entre líder sira iha Caracas, Venezuela. El informe de la señora Bachelet es un informe más, hecho por su oficina de gente muy enemiga de Venezuela y de la revolución. Relatóriu Señora Bachelet, xefe Komisaria Nasoins Unidas ba Direitus Umanus, hanesan relatóriu seluk ne'ebé hakerek ka halo husi ema hirak ne'ebé la gosta Venezuela no Revolusaun Bolivariana. Relatóriu ne'e nakonu ho bosok no manipulasaun, husi dadus inkorretu inklui falsu. Ida-ne'e hanesan leitura dogmátika no repetisaun relatu husi eis-komisáriu. Ha'u hanoin katak xefe ajénsia ne'e halo ajitasaun ne'ebé sala, tanba halo leitura ba relatóriu ne'ebé sira prepara husi departamentu EUA, ne'ebé bele fó presaun ba reprezentante espesiál EUA ba Venezuela, Elliott Abrams. Reportes también bastante auspiciosos de la jornada que hubo el día de hoy. Enkuantu relatóriu ne'e publika husi xefe Ajénsia Direitus Umanus ONU, hanesan mós eis-prezidente Chile, Michelle Bachelet, iha semana kotuk ne'e katak fó sai detalle kona-ba suposta ezekusaun estrajudisiál, tortura, dezaparesimentu forsadu no violénsia direitus umanus seluk ne'ebé halo husi forsa seguransa Venezuela iha tinan ikus. Tanba governu Venezuela hanaran relatóriu seletivu no konsidera fontes ONU la objetividade. Hafoin iha loron 9 fulan ne'e Maduro reúne ho reprezentante enviadu espesiál Uniaun Europeia ba nasaun OPEC iha Caracas hanesan parte ida hodi intensifika esforsu diplomátiku atu buka dalan ba eleisaun foun iha nasaun refere, molok governu Venezuela halo negosiasaun ho parte opozisaun. Uniaun Europeia mak lidera grupu krize internasionál ho nasaun Amérika parte Súl, tanba ne'e hein katak enviadu espesiál Uniaun Europeia ne'e bele konvense prezidente Venezuela Nicolás Maduro hodi permite grupu polítiku sira hotu iha nasaun ne'e bele kontesta ba votasaun livre no justu. Reuniaun ne'e realiza hafoin relatóriu husi ONU akuza governu Maduro trasa estratéjia ida ho objetivu atu neutraliza, reprime ka violenta no kriminaliza opozitór polítiku sira, inklui ema ne'ebé kritika hasoru governu. Prezidente Maduro husu negosiasaun ho opozisaun no kontinua ho Noruega atu rezolve diferensa polítika, maibé líder opozisaun Juan Guaidó duvida ho kontinuasaun ba negosiasaun refere hodi kritika líder Venezuela hanesan ditadór. Iglesias hanesan eis-ministru Relasaun Esteriór Uruguai no eis-prezidente Banku Dezenvolvimentu Interamerikanu ne'ebé delega husi diplomata sira sai hanesan kontaktu no iha koñesimentu hodi konversa ho Maduro no líder opozisaun Venezuela Juan Guaidó, inklui grupu polítiku sira seluk iha nasaun refere. Aleinde ne'e, hafoin sorumutu entre Maduro ho Guaidó iha fulan ida-ne'e, grupu krize Uniaun Europeia, inklui Grã-Bretaña, Fransa no Alemaña mós hein katak bele konvense Estadus Unidus Amérika hodi fó apoiu ba prosesu diplomátiku pasífiku hodi sai husi krize. Iha okaziaun ne'e, hafoin reuniaun ho reprezentante Uniaun Europeia, Enrique Iglesias, líder opozisaun Venezuela, Juan Guaidó, informa Venezuela la'ós demokrasia. Advogada direitus umanus halo krítika hasoru Prezidente Estadus Unidus Amérika tanba difama jornalista. Advogadu direitus umanus hato'o krítika ne'e iha loron 10 fulan ne'e durante partisipa iha konferénsia kona-ba liberdade imprensa iha Londres, hamutuk ho líder britániku sira. And when it comes to the right to a free press, we are seeing, according to Freedom House, Kuandu trata direitu ba liberdade imprensa, ami haree tuir akordu ho Freedom House, tinan ba dala 13 konsekutivu deklíniu iha mundu hotu. Deklíniu ida-ne'e, liberdade média la signifika jornalista iha direitu ne'ebé limite. Ida-ne'e signifika katak ami hotu iha direitu. Tanba hanesan James Madison, fundadór amerikanu ida alerta ba ita iha tinan 200 liubá, direitu ba liberdade imprensa úniku guardiaun efetivu husi kualkér direitu sira seluk. Relatóriu foun hatudu katak, ohin loron ema ida de'it husi na'in 10 iha mundu ne'e mak hela iha nasaun ne'ebé mak implementa liberdade imprensa, no ohin nasaun James Madison iha líder ne'ebé difama média, no halo jornalista ne'ebé onestu iha mundu vulneravel hasoru abuzu ne'e. More vulnerable to abuse. Enkuantu Trump monta regulamentu atake ba média no opozitór polítiku sira iha Twitter, hodi hateten nia bele ignora saida mak nia klasifika kobertura média injusta no hakerek diretamente iha média sosiál. Aleinde ne'e, jornalista Anas hanesan jornalista ne'ebé disfarsada iha Gana, ne'ebé taka nia oin iha públiku hodi kontinua sai anónimu, no mós rotulajen ka atribuisaun jornalizmu investigativu hanesan notísia falsu iha konsekuénsia ne'ebé profunda no terrível. Konferénsia kona-ba liberdade imprensa organiza husi Grã-Bretaña ho Governu Kanadá, konta mós ho prezensa delegasaun sira husi nasaun 100 resin, inklui Ministru Relasaun Esteriór britániku Jeremy Hunt, Konselleiru Kanadá Christian. Ho objetivu atu defende liberdade imprensa husi prátika restritivas husi parte governu hodi insentiva partisipante sira atu dezenvolve planu hodi kria lejizlasaun ba liberdade imprensa, ajuda hodi hadi'a seguransa jornalista no kombate dezinformasaun. Durante iha konferénsia, advogadu direitus umanus foti mós kestaun atake liberdade média, inklui invazaun polísia australianu ba eskritóriu emisora nasionál iha fulan Juñu relasiona ho alegasaun ba publikasaun materiál konfidensiál. Nune'e mós informa nasaun sira ne'ebé fó ezemplu ba líder mundiál sira seluk liga ba kazu liberdade imprensa hanesan Austrália, Grã-Bretaña no Estadus Unidus Amérika. Rúsia sei la implementa sansaun ekonomia ba Jeórjia, tanba lakohi hamosu krize polítika ba nasaun viziñu. Lia hirak ne'e hato'o husi Prezidente Vladimir Putin liuhusi kanál televizaun lokál katak nia sei la fó apoiu konvokasaun ba Parlamentu hodi aprova sansaun ekonomia kontra Jeórjia, tanba kestaun ne'e bele prejudika mós krize polítika ba nasaun viziñu. Putin afirma katak lakohi impor sansaun ne'e tanba hakarak restaura lasus kooperasaun ho Jeórjia. Антирусские, антироссийские настроения раздуваются. Sentimentu anti-Rúsia ne'e ventiladu iha Jeórjia husi ema sira ne'ebé mak la hatene buat ida, ka hatene, maibé finjidu hodi halo estragus irreparáveis ba Jeórjia no povu. Nia restu ne'e mai husi ida-ne'e, jurandu sira-ne'e mai husi buat ne'e hotu. Situasaun ne'e sei konsidera ho sériu no konsientemente. Tuir loloos, ami labele halo asaun ruma. К этому относиться нужно вот по-серьёзному, глубоко, а не реагировать на внешние проявления каких-то подонков. Antes ne'e Parlamentu Rúsia informa sei fó apoiu unanimemente ba rezolusaun ne'e hodi ezije sansaun kontra Jeórjia, ne'ebé sei sai hanesan medida ida hodi intensifika krize polítika entre nasaun viziñus. Manifestante rihun resin hala'o protestu kontra governu Bolsonaro iha São Paulo, Brazil, hafoin Kámara Deputadu Kongresu aprova projetu reforma pensaun iha Brazil. Respeitamos, uma grande salva de palmas para o nosso presidente. Asaun protestu ne'e hala'o iha sidade São Paulo, Brazil, iha loron 11 fulan ne'e, tanba manifestante sira la satisfeitu ho polítika reforma ba pensaun iha Brazil. Enkuantu Kámara aprova revizaun istóriku husi sistema pensaun nasaun nian iha loron 10 fulan ne'e, ho marjen ne'ebé boot liu husi previstu, ne'ebé lori vitória ba governu atu buka restaura hodi restabelese finansas públikas ba saúde. E estas reformas, elas vêm no intuito de reduzir desigualdades. E esse, eu tenho certeza que é o objetivo de todos os parlamentares aqui presentes, os que votaram a favor e os que votaram contra. Não tem benefício algum pro trabalhador. Eu não sei como eles tentam vender essa imagem e como o povo ainda não percebeu que isso é um engodo, um grande engodo. E nós vamos engolir isso e vamos ver os reflexos disso nos nossos filhos, nos nossos netos, nos nossos bisnetos, na miséria que vai aumentar nas ruas. Primeiro, o governo não tem mais dinheiro, por isso que a reforma é urgente. E senão a gente vai ter que cortar em outras áreas mais prioritárias. Segundo, questão de justiça social. Sou totalmente a favor da reforma da Previdência. Projetu kompletu tenke hasai tanba pasa iha votasaun finál daruak iha finál semana ne'e, molok pasa ba Senadu brazileiru ne'ebé sei prevee hodi tama ba debate iha fulan Agostu, hafoin resesu semana rua. Reforma previdensiária mak fundamentu ánggulu ekonómika Prezidente Jair Bolsonaro, enkuantu tenta hodi taka lakuna orsamentária boot ida ho objetivu hodi ekonomiza kuaze dolar amerikanu biliaun 263 iha dékada tuirmai. Maibé reforma ne'e kontroversiál, aumenta idade reforma, aumenta kontribuisaun previdensiária traballadór sira-nian, no redusaun benefísiu previdensiáriu balun ne'ebé provoka opozisaun ne'ebé forte. Moradores no turista aproveita temperatura manas ho grau Celsius 38 iha Xina, hodi halo terapia rai-henek, atu nune'e bele hasees an husi moras. Ondas rai-manas ne'ebé hamanas rai-henek tasi iha rejiaun autónoma Xinjiang Uyghur, nordeste Xina, atrai turista kuaze 3000 resin iha inísiu temporada ne'e hodi halo terapia. Ema barak koko atu hasees an husi ondas loro-matan ne'e, maibé turista no moradór lokál halibur hamutuk iha dezertu Kumtak aproveita loro-matan ne'e hodi kura sira-nia moras. 进入夏季以后，每天的游客量也是在不断增高。 Númeru turista aumenta loroloron dezde tempu veraun ne'e, no gradualmente ultrapasa ona 3000. Períodu husi fulan Juñu, Jullu no Agostu hanesan temperatura ne'ebé mak sai maka'as iha área sénika ne'e. 温期呢，也基本上集中在我们六七八几个月份。 Durante fulan Jullu temperatura média iha rejiaun Shanshan, Turpan hahú husi grau Celsius 38, no temperatura aas liu mak grau Celsius 45. Terapia husi rai-henek hanesan tratamentu tradisionál husi rejiaun Uyghur, ne'ebé tuir fiar lokál katak terapia ne'e bele hadook an husi moras no bele halo raan sirkula ho di'ak. Maski nune'e, médiku mós alerta katak terapia ne'e presiza hetan orientasaun husi médiku, tanba terapia ne'e la merese ba ema hirak ne'ebé sofre moras hanesan kardíaku, hipertensaun arteriál, moras kulit, ba labarik no idozu sira. Ita kontinua notísia desportiva. Éder Militão aprezenta ofisialmente nu'udar jogadór Real Madrid iha Santiago Bernabéu. Jogadór defeza brazileiru Éder Militão akompaña husi prezidente klube Florentino Pérez iha semana ne'e aprezenta ofisialmente ba públiku El Real nu'udar jogadór Los Blancos iha Santiago Bernabéu. Jogadór idade 21 ne'ebé joga iha Porto hamutuk ho Real Madrid iha tinan ne'e ho valór transferénsia euro millaun 50. Iha konferénsia imprensa Militão hateten Madrid nu'udar mellór klube iha mundu, tanba ne'e nia sei esforsu hetan pozisaun prinsipál hamutuk ho Sergio Ramos, Raphaël Varane no Jesús Vallejo. Sonho de criança de jogar no maior clube do mundo e agradecer ao presidente pela confiança e a todos os madridistas que pode ter certeza que vou honrar muito essa camisa, vou jogar com o coração, que foi que me ajudou a chegar até aqui, com a minha dedicação. Pode ter certeza que não vai ser nada diferente. Vou deixar tudo dentro de campo e espero fazer uma ótima temporada aqui, fazer história, claro, como todo jogador pretende. E Hala Madrid agora. Iha domingu, loron 7 fulan Jullu ne'e, Militão konkista Copa América hamutuk ho ekipa selesaun nasionál brazileiru no sei férias molok hamutuk ho ekipa Zinedine Zidane iha treinu ba faze preparasaun hodi kompete iha époka ne'e. Peter Sagan manán etapa dalima Tour de França. Etapa dalima Tour de França ne'ebé hala'o iha rejiaun Saint-Dié-des-Vosges iha loron 10 fulan Jullu ne'e konkista husi siklista eslovaku Peter Sagan, hafoin termina perkursu distánsia kilómetru 175,5. Trikampion datoluk mundiál Peter Sagan halakon siklista belga Wout van Aert no italianu Matteo Trentin. Etapa daneen Tour de França sei hahú semana ne'e ho kilómetru 160,5 husi rejiaun Mulhouse no termina iha topu La Planche des Belles Filles. Ida-ne'e mak rohan husi programa Mundu ho Tetun, ita hasoru malu fila fali iha edisaun tuirmai, adeus.